የፍቅርና የአንድነት ተምሳሌት የሰላም አባት የኢትዮጵያውያን ኩራት የአፍሪካውያን ሀብት ድንቅ የዓለማችን ምጡቅ ድንቅ መሪ የኦሮሞ ዴሞክራቲክ ፓርቲ ሊቀመንበር የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ እጅግ የተከበሩ ታሪካዊ የቁርጥ ቀን ወሳኝ መሪ የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልል ርዕሰ መስተዳድር ፕሬዝዳንት ክቡር ኦቦ ለማ መገርሳ እጅግ የተከበሩ ወጣት ኢትዮጵያዊ ምሁር የአፍሪካ መዲና የፊንፊኔ ሞተር የአዲስ አበባ ከተማ ምክትል ከንቲባ ክቡር ኢንጂነር ታከለ ኡማ የተከበራችሁ ሚኒስቴሮች አምባሳደሮች ዲፕሎማቶች ከፍተኛ የሥራ አመራሮች ክቡራን እንግዶች ከሁሉ አስቀድሜ እንኳን ለአንደኛ ዓመት ወሳኝና አመርቂ የስኬት ሥራ በዓል ቀን በሰላም በታሪክ ለታሪክ አደረሰ። ከዚህ በመቀጠል አጠር ያለች ግጥም ስለማቀርብላችሁ በጥሞና እንድታዳምጡኝ በፍቅርና በአክብሮት እጠይቃለሁ። ከንባፍ ከንዲሃ ከንካባፍ ከንኪባ ኡመተ ኢትዮጵያ ራጂ ሴናን ድልባ ገጌሲቶኒ ኦላኖፍ ኡመተ ኢትዮጵያ ከፈጎፍ ከንዲዮ keessummoonni martu nooru harkafuun ashamaa akkam jirtu addaafadunnaa qabdu tokkummaan keessan hawwata Dooktar Abiyyi siniin boone naaf argadhaa galata eenyummaaf qabsoofne warri qabsoolinne kuunidhaatti kallee kan biyyaas godaanne irree tokkummaatiin bilisa obbaasne kan alaaf kan keessaa Oromoo wal waamne waggaa tokkoffaa waggaa injifannoo seenaan kabajanne haa ta'uusaa malee dararama qomoo seenaa bara dheeraa hacuucaaf saamicha reebichaaf gidiraa koloniin bitamu sabummaan garboomu diinaan bittinnaa'u jiraata awwaalamu yoomuu kan hin feene kan hin jilbeeffanne qabsaa'onni Oromoo kan hin feene roorroo kan dhiigaan nuuf xarsan ageenyummaa bamoo kan gootarraa dhaarle haqa saganamaa ni yaadata seenaan barumaan haaroma hacuucaa fi roorroo shiranuu kaanse lagaan qoqqoodee eenyummaa balleesse saba wal nyaachise wal xireeffachiise jaalala hadheesse jibba jajee baarse qabsoofnee mo'achuuf seenaa badii galchuuf qeerransi qeerroo Oromoo jettiin qilleensa raasu misaa'el Itoophiyaa kan addunyaa harraaqsu abidda jiraa kaasee obon balattii bubbise yandoo caamne roobsee qabsoo qaafiniinse barataatu fincilee bilisummaa isaatiif ofirratti furteesse qalamaan qabsoo lixee iyyee dabarsee alaaf keessaa harraaqse qonnaan bulaatu bokkise qabsoo diddaa garbummaa waaqa guutuu haramse Hacaaluutu weellise dhiiga diinaa hadheesse gaafa gaarreen adu'aa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya ni beeku bareechanii xiinxalaatu lallabe abbaa gadaa tumse jaarsi falma labse gaggeessaan kutate tokkummaa jabeesse heera hojiitti hiike kan dabe soroorse waadaa galeef durse dhugaa sabaaf tumse haqa diina waraane dhala keessaa yaase afaan qawwee cufoo qabsoon jechuudhaan seenaa galmeessise hayyuu Oromoota leenca gummoo goota muummee ministeera lammaa filachiise Dooktar Abiyyi hayyuudha maaddisa qabsooti deemokiraasii finiinsa jecha gochaan simsiisa hunda ni hirmaachisa dhaggeeffatee hubata dubbatee amansiisa saba wal jaalachiisa laphee cabee fayyisa sanyii
jaalala baata oomishee sabaaf laata qajeelummaa waaltessa jibbanii dhabamsiisa Mandela sablamiti bu'aan Dr. Abiy faa kan hidhame gadhiisa kan alaa fi kan keessaa shororkeessummaa kaasee bilisoomsa lammiisaa godaantota deebisee fidaara xiyyaarrisaa korniyaa idileessee aangomsee hojjechiisa dhiiga lammiif arjoomee dhukkubsataa jabeessa morkataa hirmaachisee yaada mo'ataa faarsa yoo lakkoofne innumu kumaatama bu'aansa hariiroo ollaa cimsee Eertiraa nutti araarse riikoordii haaraa cabse abbootii amantaayyuu Abiyyi walitti araarse bulchuu akka dandeenyu hojiin agarsiiseera nu uummata bulchuu miti akka biyyattiin bulchan gadaan nu barsiiseera addunyaan ragaa bahee badhaase eebbiseera injifannoo gonfanne misee waan dhugoomsina ijoolleen abbaa gadaa nu biyya jaarren diignu duruu numatti ijaara tiim lammaa waliin ta'uun oromiyaa misoomte dhalootaaf dabarsina Ethiopia ያለን ቀደምት የስልጣኔ ማማ የክልሎች ናት ኢትዮጵያ እማማ የሰው ዘር መገኛ የልብሲ ውዴ ኢትዮጵያ እማማ ባወራልሽ ብጽፍልሽ ስላንቺነትሽ ከታርቅም ቢያወጉ ማንነትሽ እስኪ ላውጋው ልተርጋ በጥቂቱ በልጅነቴ ከማውቀው አፋር ሶማሌ አረሪ እንግዳ ተቀባይ አክባሪ ቤንሻንጉል ጉሙዝ አማራ የኢትዮጵያን ትውፊት ቀማሪ ደቡብ ልጅሽ ነው ኢትዮጵያ የብረ ብሔር ዘማሪ የሰሜን ዋልታሽ ነው ትግራይ የአክሱም ሐውልት መገኛ ማዕልም ብርትሽ ኦሮሚያ የብረ ብሔር መዋኛ ጋምቤላ ደጀን መከታሽ የምዕራብ ግርማ ሞገስሽ የብሔረሰብ ስብስብ የዓለም ውበት መስህብ የቋንቋ ማዕፀን ምስክር የእምነት መቻቻል ምድር የጌጣጌጥ የአልባሳት የውስጣዊ ውበት እናት የአንድነት ተምሳሌት የተፈጥሮ ትምረት ማለት በዛነት የደመቀ ኢትዮጵያዊ አንድነት የብሔር ብሔረሰብ አለኝታ የእኩልነት መብት የአፍሪካ መዲና የሁላችን እናት ኢትዮጵያ ፍቅር ነበርሽ ሀገራዊነት ኃያል ነበርሽ የቅኝ አገዛዝ ጠላት አቃፊ ነበርሽ የህብረ ብሔር ሌማት ግን ያ ሳይሆን ቀርቶ በኢትዮጵያ ለዘመናት ጭቆና ተንሰራፍቶ ህዝባዊነት ሳስቶ ግላዊነት ጎልቶ ኢትዮጵያ ተሰራልሽ የቤት ስራ ላቺ መጥፊያ መጥፎ ስራ ግን አልሆነም አልተቻለም ህዝብሽ ነው አለ አልተቀበለም አምስት ወጣ ማዕበል ተነሳ ቄሮ ተማሪ ምሁር አገሳ ህዝባዊ አመፅ ተቀጣጠለ ሁከት አየለ ውጥረት ቀጠለ የህዝብ አለኝታ ቲም ለማ መጣ የአባ ገዳ ልጅ አብይ ተገኘ ኢትዮጵያውያንን ከጉዳ ወጣ እውነት አንግቦ ሰላም ዘመረ ፍቅርን ደመረ ተአምር ሰራ ጉዞ ሰመረ እስረኛን ፈታ ምህረት ሰጠ ህዝቤ አሸባሪ አይደለም ብሎ አረጋገጠ አሸማገለ ህዝብ አስታረቀ ከኢትዮ ኤርትራ ጥላቻን ፋቀ ስደት አበቃ ኑ ግቡ አለ በራሱ ፕሌን ያመጣው አለ ለአቅመ ደካማ መኖሪያ ሰራ ደሙን ለገሰ ወገን አኮራ አርቆ አየ ለንስቶች ቆመ መርዳ አሳዩ ብዙሃን ሾመ ተፎካካሪን ኑ ግቡ አለ በልጦ ለመምራት አገር ለማቅናት በቃ
በቀና መንፈስ እንስራ አለ መምራት አይችሉም መባል ይሻለ በዓለም ናኘ ተመሰከረ የኦሮሞ ልጅ የመሰረቱ የኢትዮጵያ መስራች ፊንፊኔ እምብርቱ አድዋይ ኢአዲግ ቲም ለማን ይዞ ለአገር ቆሟል ሰላም ለኢትዮጵያ ሰላም ለኢትዮጵያ ለሕዝቦቿ ብሏል ለሕዝቦቿ ብሏል ፈጣሪ ኢትዮጵያንና ሕዝቦቿን አብዝቶ ይባርካት Now we all Ethiopian who are under the sky and over the earth let us unite together to fight man-made and natural disaster before it passes to generation that leads our unique lovely motherland home of Ethiopia to handle all-round success and a sustainable race. So, peoples of Ethiopia, let us unite. Peoples of Africa, let us unite. People of the world, let us unite. Black, yellow, white. Thank you for listening. Galatoma Rabula Devana. Yand kan zikijis ras lahone kazi balai bale maghrabe yikarta taikane.